Les cuento que arrancamos con la fundición de esta piscina. Ya terminamos de poner la forma y los hilos correspondientes que nos van a mandar a la altura de espesor de concreto, que van a ser 20 centímetros. Ya acá mis compañeros también están jalando arena y piedrín para hacer el primer terciado, y acá ya estamos casi terminando el primer terciado que hicimos, que fueron 35 bolsas de cemento, una carretada de arena y una carretada de piedrín por cada bolsa, y un aproximado de cemento que se nos va a ir en esta piscina son 60 bolsas.